Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law. Dai ni 2024 ning, September 18 ya shani na lu la da ai shiga ni hpe tang dun sa wa sa na re. Labang kahtawng hta hpyen koi yen nga ai mung shawa ni n-gu malu masha hte tsi mawan ra kadawn nga ai lam hpe na chye lu ai. Sadung Kambaiti ginra shagu hta phone internet line n lu ai majaw, ginra nga mung shawa ni lam shagu hta yak hkak ginchyum chyat nga ai lam hpe na chye lu ai. Ndai shiga ni hte kaga sawk kahkyin da lu ai ni hpe ngai Sumlup Ngun Ja kaw na tang madun sa wa na re. Waimaw ginra kata, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni, gasat gala majan byin wa ai majaw, labang kahtawng de hpyen koi yen nga ai hpyen yen mung shawa ni, n-gu malu masha hte tsi mawan ni ra ahkyak ra kadawn nga ai lam hpe, hpyen yen mung masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya ten, lanam ladaw re majaw, du hkra ladaw hta hkan nna, mung shawa ni hta kan mase, madawn, hkum kahtet, jahkru ai lam ni jahkring hkring byin hkrum nga ai re. Asak kaba sai dinggai dingla ni hte ma kaji ni, ma hkum kanu ni a matu n-gun rawng malu masha ni mung ra ahkyak nga ai lam hpe hpyen yen mung masha ni tsun shana wa ai re. Waimaw ginra kata, gasat gala majan a majaw, Aumye 1, Aumye 2 hte Makau grup yin na mung shawa marai 100 jan, labang kahtawng hta hpyen koi yen shanu nga ai rai nna, hpyen masa n sim shi ai majaw, tinang a nta buga de wa na, yi sun hkauna wa galaw na matu, yak hkak lam ni naw nga nga ai hpe, shi sawk hprawm ai shiga jaw la ai re. Sadung Kambaiti ginra shara shagu ni hta phone internet line n lu ai majaw, mung shawa ni shiga ginleng hkat ai lam hte matut mahkai galaw ai lam ni hta yak hkak kyingtut ai lam ni law nga ai hpe, ginra masha ni kaw na chye lu ai. Hpyen masa mung masa lam mayak amyu myu a majaw, hkawm sa hkawm wa galaw ai lam yak hkak nga ai sha n-ga, ya na zawn phone internet line n lu ai aten ni hta, shada da, mare kahtawng langai hte langai shiga ginleng hkat na matu, matut mahkai galaw ai lam hta, grai yak hkak ginchyum chyat nga ai nga nna, ginra masha langai shana wa ai re. Mare kata phone line internet n lu ai gaw, shata masum shata mali daram rai nga sai re. Mung shawa ni shada matut mahkai hkat na rai yang, mare hte tsan ai bum de lung nna, matut mahkai lam galaw ra ai nga nna mung tsun dan ai re. Sadung ginra kata kun rai manu ni lani hte lani rawt tsaw nga ai majaw, mung shawa ni ya ten galaw lu galaw sha, mari lu mari sha ai lam hta mung, yak hkak nga ai sha n-ga, jaksau manu ni mung lani hte lani rawt tsaw nga ai majaw, hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta mung, dut dang nga ai lam ginra masha ni shana wa ai hpe, shi sawk hprawm ai shiga jaw la ai re. Sagaing ginra Indaw myu Hpunggi jawng hta, Myen hpyen gumshem dap ni kawn bawng malai hku nna, rim woi da ai mung masha 4000 jan kaw na marai 400 lawt pru wa sai lam hpe chye lu ai. Hpyen majan lata nga ai Mandalay ginra Tawngta myu mare ni hkan, Myen hpyen gumshem dap ni kawn nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam ni galaw nga ai re. Sam mung dingdung, Tibaw myu hta gumshem Myen hpyen hpung ni hte TNLA dap ni, PDF pawng hpawm hpyen hpung ni, dai ni September 18 ya shani du hkra hpyen majan lata nga ai lam chye lu ai. Sam mung dingda Taungji myu hte Loikaw hta hka hpyen a majaw, mung masha marai 140 asak si sum mat nna, marai 100 jan naw mat nga ai lam hpe chye lu ai. Rakhine mung, Minbya myu, Hpungja hka tung kaba wa ai majaw, dai hka makau nga ai mung masha ni a nta 200 jan hka yawng lawm mat ai hte si hkala ai mung masha law nga ai lam hpe Western News ndau da ai kaw na chye lu ai. Laiza TV a shiga ni hpe yu n-gun jaw la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law.